Anti drugs aputhak Balipathar number adarso rongsoding armukache jenga jame kedeng Bharatiya Janata Yuva Morcha tumpen bike rally kapaman Wushu Championship along bangke thom ke haiduna tumaphan karcho asai kedeng Kardom Karbi Anglong Life adaba berta long penili sami mejina sepi pini bertang ton pen arjuk panik tha ka phere miminai araki hormu mate drugs ki chopen munit akai thedung akan hokdo lapen non ki thormi owe kimiatum arta ki jum hek school ke chari bom ahu drugs ki cho phai nangbat pikason si thek ponlong Bangso raki a hormu jeseme drugs ki chopen kachi o thek ji afan pura ke damtang wo signifying kora troxier ni ada por phainer kebra chitim apor pen Bokajan sub division angkang lakhaing kora hini Sarupathar MAC constituency ke parlo number adarso arong along thongnok be English high school atum pen pater piponsi chirok tok ajame dengpon Bangso hud anti drugs mate say no to drugs pwathepi and ponsi rongso dinga se ke thepen Sarlangsi armukache jenga jame dengpon Bangso jame ke dengpon nang ko bangke non malom drugs ke cho phai nang ke bat lokoson si thek longlu lasong bong along arta jum hek atum sitami lapuson araki kirim don pen akai long kahinodak atowaranat kengkam kache jor pen kache podjok dun abangke akinang sot lasi drugs ke cho bang che ora puthoda ke me atowar kidam thu thek ji phansi kingkam chejor ponang chi pusi bangso hot pachetak pon armukache jenga long asike thepen say no to drugs pavir nang puke hangte sarlang pensi rongalong ase angtong palipondo bangso jai megalong thongnok be English High School SMC Jameson Timong headmaster Bordoli Terang assistant teacher Rup Singh Terang assistant teacher Mohon Timong anparta ke thekiding atum chetong dun pen armukache jenga sai missing pen pachun pon Say no to drugs pavir nang ma don't to the store drugs pavir nang ma Balipathar pen present terang Karbi Anglong Life wo signifying kora troxier ni Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM Karbi Anglong atumahin pen chepater piponsi Diphu BJP District Party Office pen nangbar si Bokajan Mondola Sahem an bike rally mate bike ke pachijenga jamek dengpon Labangso bike rally ke pachijeng pon thipi Modi government ningkan sirkep ke chok Mahajana Sampark Abhiyan lapen ason kachingthur asai mo ke deng doan pachitondon si bike rally tame dengpon lobusi thampon Bangso bike rally ke pachijeng pon along BJYM amai phujiten be sarsing tiso chunbang Rupka sening leng lapen adisang huatum bang pharo so se chetong dun si mesen pen bike rally pachun pon Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live West Karbi Anglong Wushu Association atum pen district level angdeng along bangkit homatum Wushu championship along kache pate dun pen gold medal kache palong dun et hegapot jengkha pathua klamalong karcho asai kedeng pon West Karbi Anglong Wushu Association athanbang aprang rong hanglapen arisang ho atum pen ke than kache paduk pon ale Golaghat district along ke padupon Wushu championship along bangke thomatum chepahai dunsi gold medal chepalong dunlo gold medals ke long dunatum amen laki ruwe terangpi donation thapa angkling timong atum ke hai anong e chepalong dunsi Karbi Anglong aphat nong me nangwan pilo ancho takalilang uthot akang tui muchorang dengalong kachepate dun thuji aphan setame labang ke thomatum aphan ingwai pon thutanglo Labang so karcho amai long phirangkiang no ke than pon ke nilitum ke charli ajaton ke chokli mawe bontame kabor ipena joksi ke dam tang pen non ansatame Wushu championship ke haidun si ke onglo lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tulidam rong hangpen satame nilitum Wushu aphan kaike satame nangkerap dun vel pena joksi piniani nilitum lapu anang deng satame kele dun long no pusi thandang aprang rong hangpen nang pachini dun Kan wang kan itum bangge
ปีนี้เป็นในตุ้มฮอต2018นะลงเป็นในตุ้มเวสการ์เบียงลองในตุ้มวูชูอาสามโอลิมปิกเป็นตัวเอฟเลเต็ดก็เชวันลูกเป็นกินนนผู้อันตะอัดดากเวลังเจในตุ้มเนสเนลเกลองนุนเนสเนลลงคิดดุนลงเลยอัดดากเวลังสมัยนนผู้อันตะอันนี้กันว่างอินุตว่าจีนิตนี่ซับจูเนียร์ลงบางเลยดุนที่ได้ติโลสิตาอินุตอันนั้นทีมยองอินุตอันเวทอาเทวูชูปัวเกมลงบางเกลัดดักบางเกพันช์ดูkick do throwing do grappling do amat la bhange MMA type lo lage bange wushu dong bange medal kelong sung big amasin waning kan bange inut anan la silver pen bronze bange do big hai sidamla gold bange aning kan bange inut anan bang si chon un chok la bang thoma phan kar cho mai ki ding pon along lems chairman Peter Timung la pen Jengkha Sports Association atum pen setami chitong dun si an so se aprang an kile dun thu thek je phan arnama hiujume pa je dun si Wushu Association of West Karbiang Long abutung atuma phan phirangke thengno kachoro lamthe piklang pon Wushu Championship di pon along litum Jengkha hawar phanisi nong mekewan litum lag Jengkha ben bangket form pin sebahni la pon so alo litum jeng delewan pot litum Jengkha Sport Association mate Jengkha hawar arab pen alang tumhan kurwang thupa jiriglo lapen adun thu Litum Jengkha Sport Association pen kecul gantung la bangke dak coach han bang keceng pen kecepadu non an alang li kemang alang li non chunji dog lo la pen aku kicun tambe dolo lasi alang li lang ko an ba kecerab dun nahi Litum Jengkha Sport Association hin pen kecerab dun unan ke cerab dun bom lo la pen aku ke bangjian istamin Litum hin pen istamin unan ke kecerab dun hansi ke kunta dong kamukam pen wiki be Karbiang Long live Langhin constituency ka parlo PS Sangkang ke do loke charli oso marmate non head jong ke klang higher secondary la pente high school living certificate a result ke klang along ki unduna bang phwa bang phia tuma phan Langhin BJP Mandal Committee atum pen patumi wo signifying kwa troxia ni karcho asai ding ponlo Bangso mai Langhin Tinali Sports Association Complex along anelo porphai simalom ben simai padupon Bangso mai Langhin BJP Mandal Committee mai Sunil Kumar Boro pensi chari ponlo la pen Karbiang Long Autonomous Council EM Billy Mohan Khaglari Langhin VDC Chairman Bir Singh Timong Abarim VDC Chairman Krishna Mohan Basamutari Prabhari Bimal Terang Sarthi Singh Rongpi Dhoniram Rongpi anparta ke ongdung loke chali osomar la pen apia potum chitong dun Bangso sai ki ding pon nang pok la ke Langhin aluk ke do anaklim somar mate ke charli bom au somar tu maphan anso se paprang dun nang la pen kapor hia hin anat anso se aning parung dun thunang ji pu akamatha si Bangso sai ding pon lu puta Langhin VDC Chairman Bir Singh Timong pen lamthi jai pon Halapu EM Khaklaria hin pen kaning ji pon thu ke loke charli ke thek chop la puta kali bon sta me ke pathu la pen kapre asai mo long ta me Kichalia son amung ke theka akinang son Lapente Bangso amai long HS lapen HSLC pangrum pen bang pharu ner kebra chok ner kebra ke thom lokichali osomar tuma phan achupon lo Lapente non head jong kidam tang bihu ke kan pen world record kachapalong dun along Langhin pen ke kan dun tang ke thom lapente non head jong Assam government pen worenga warsai ki pi pon along kachapalong dun atuma phan setame karcho asai dingpon Langhin pen sarpang ring tikathar Karbiang Long live Wosika chiklo ni phai inkora troxia ni International Cricket Council mate ICC ahin pen ICC World Cup 2023 ke pathu ki cheng pen ha ki jut ani an ki do ponji ang ton ajamek pangdak pontang lo World Cup ke pathu ke pang cheng ponji laki pre chiklo ni phai phor ni England na pen New Zealand atumsi Ahmedabad arong sopia long ke do Narendra Modi Stadium along si chedan ponpo Lason si period he dang pen ke thenai cricket pathu aklam Ahmedabad along ke do Narendra Modi Stadium along tre chikloni phai kreponi India la pen Pakistan ang bong sitame ke pathu ajamek do ponpo Labangso Stadium along amatsi phai kunia chikloni phai krisir ke bani World Cup angdung kiti ake pathu sitame padu ponpo Semifinals hini ke pathu ponji stadium bangla ke phai kunia chikloni phai kreponi
มุมไบรองสเปียลองเกโดวันเคเดสตูดิโอมาลองและเป็นไพกุเนียชิกโลนิไพคริตทรอกานีโคลกาตารองสเปียลองเกโดเอเดนการ์เดนปัทรักนามาลองซีปาดุปอนปูกัดดูกาวิปังรุมเป็ดเป็นลักฮัตลิเกปเนเกตเกปัทัวดาเนกปาดุปอนจีลาโซพันอินเดียเด็ดเปียโลพริกจัมคริกเก็ตปัทัวกรามาลองสตามิเกปัทูปัจลาปอนไวปูลาโซลองอินเดียดุมเกปัทูปอนจีรองสเปียเมนเกลาปูเฮนโลเชนไนเดลฮีอะฮัมเมดาบัดปูเนधर्मशाला लखनऊ मुंबई कोलकाता बेंगलुरु लापेन पुथप अहमदाबाद खेलो वर्ल्ड कप सुरिहिनी राइंग को रगे थमलong के पाथु दुलong जिया डेट केप अंगबोंग पेन डेट नेर केप के आमेन चे थापन एडलो नॉन हिनी के तकलांग पोंजी लके वर्ल्ड कप क्वालिफायर सलोंग की उन्दुन आदे रतु माफांसी आमेन टेकलांग पोनपो वर्ल्ड कप के पाथु चे पाते चेंगपोन पेप्रांग जाकोंग का चे फारांग जिया फान वार्म अप मैचेस Papatu Ponji warm up matches ke patu ponji ani lake freni phai ingore circuit laben phai kuni ni phai ke thom anhenlo ke patu ponji adim lake Thiruvananthapuram Guwahati laben Hyderabad arong sopi henlo pinpodam sinang India to World Cup ke hai pon puke phonghini si dolang ke jingsi ka chapa hai pon lake Farukri circuit ra trokner ke bra ke thom hotenlo laben Honghini ka chapa hai pon laki surihini ra Croatia hotenlo surihini ra Croatia ningka na hot imethang atte da long World Cup kibi pon hosi chapa hai pon lo plasino na phongta imethang atte da long kibi pon thu long apotsi India tum chapa hai pon thu unjima lake aporsi than pon pu Roldex report Karbeng Long Live Tang te pinya da berta ki lapan si kang ton paniklo